Sorry to interrupt, folks. Just before we get started, the owner of the Mazda with the registration number MUF 116, you've blocked everyone in. If you wouldn't mind just moving your car onto the road. It's the dark Mazda MUF 116. Thank you. Fakatulou atu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau kapaʻanga. Tapu mo e fahu. Tapu mo e sino ʻeʻepa, ʻuhinga ʻetau ʻi heni ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Tapu mo e ʻulumotuʻa, tapu mo e ongo fāmili, talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo atu. Ka fakahoko atu pē muʻa ʻa e fāmili ʻo e efiafi ko eni. Kamata e lotu fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni, ʻetau hiva ʻi hono 545, e folofola himi, 545, ke tau hiva. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo ho mamahi, neongo ho moʻua he fuʻu mamahi ni. Tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia. ʻE Sātai, ʻe Sātai, teʻeki liliu ia. Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. fakamaama ʻoku ne ʻilo pē. ʻInasi e tangata ke tangi pē mo toe. Pea ʻoku ne ʻukuma mo fakamaʻumaʻu ʻo tali ki he houa ʻe hoko ai e malu. ʻOku ne fakateunga ʻa e lile ʻo e vao, meʻakai ʻa e manupuna ʻoku ʻikai ke ngalo. ʻInasi ʻene tufa ʻa e lango mo e heʻe, kae huanoa kitaua siʻene fanga pē. Veesi fakaʻosi. Neongo pē maumau he taʻu he ngoueʻanga, mate ʻa e fanga manu, mole e falalaʻanga, ko au te u loto lahi, ko au te u fiefia, ʻi he Sātai pea Sātai, teʻeki liliu ai. Folofola ʻe lau maʻatautolu ʻi he efiafi ni, ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 1 Kolinitō, 13 ʻo e vahe, te u kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 9. 1 Kolinitō, vahe 13, veesi 1 ki he 9, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. ʻIo, kau fakahā atu foki ha hala ʻoku fungani hake, neongo te u lava ke lea ʻaki ʻa e ngaahi lea ʻa e kakai, ʻio, mo e ngaahi lea ʻa e kau ʻāngelo, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa pē kuo u hoko ki ai, ko e ukamea ongo au, ko ha simipale tatangi. Pea neongo te u lava ʻa e malanga palōfisai, neongo te u aʻusia ʻa e ngaahi misiteli kotoa pē, ʻa e faʻahinga ʻilo loloto kotoa pē, ʻio, Pea neongo te u ʻosiki ʻa e tui, ʻo lava ai ke hiki moʻunga, ka ʻoku ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ko e meʻa noa pē au. Pea neongo te u tufotufa ʻeku koloa, pea neongo te u liʻaki hoku sino ke lava ʻeku pōlepole, ka ʻikai ʻiate au ʻa e ʻofa, ʻoku ʻikai hano ʻaonga kiate au. Ko e ʻofa ʻoku ne anga mokomoko mo angalelei. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai te ne meheka. ʻOku ʻikai te ne fai pē ke ongoongo. ʻOku ʻikai te ne fakafuofua lahi. ʻOku ʻikai te ne fai taʻetaau. ʻOku ʻikai te ne kumi ʻene lelei ʻaʻana. ʻOku ʻikai te ne fakaʻita. ʻOku ʻikai te ne lau ʻa e kovi. ʻOku ʻikai te ne fiefia ʻi he taʻetotonu. Ka ʻoku ne kaungā fiefia mo e moʻoni. ʻOku ne ʻūkuma ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne tui ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne ʻamanaki ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ne kātaki ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e ʻofa ʻoku ʻikai ke ʻaonga ia ʻi ha taimi. Ka neongo ko e malanga palōfisai, kae hoko ʻo taʻeʻaonga. Neongo ʻoku fai ʻaki ʻa e ngaahi lea, kae faifai ʻo tuku ia. Neongo ko e ʻilo loloto, kae hoko ʻo taʻeʻaonga. He ʻoku fakakonga ʻetau ʻilo, pea fakakonga ʻetau palōfisai, ka ka hoko mai ʻa e haohaoa, ʻe toki ʻilo taʻeʻaonga ai ʻa e fakakonga. Tau toe hiva pē muʻa ʻi he 535 himi, 535. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatau, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa ni. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ē, mamaʻo ʻi he ʻatamai kotoa. Kae feinga hoku loto ke tatau, laulahi, māʻolunga, mo e lōloa he ʻofa ni. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa ʻau. Ka fie tala hano konga siʻi, ʻofa ne kumi ki he hia ko au ʻo fakaofi. Ko e ʻofa hulu sio ʻofa ʻEiki, ko hai ha taha te ne faʻa ʻau. Ka fie tala hano konga siʻi, ʻofa ne kumi ki he hia ko au ʻo ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au ʻo taki ki he matavai moʻui. Ke toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u mātaʻi ai pē ʻi he tui ʻa e ʻAfiona. ʻE Sīsū, fakafonu ʻofa au ʻo taki ki he matavai moʻui, ke u toutou utu ai ʻo nofo maʻu, pea u Sīsū tonu ʻo femātaaki. Ke u toki ʻilo kano ʻa e lōloa, loloto, Maʻu kupu, ivi lahi, he ʻofa hulu. Ke tau lotu. ʻE Sīsū, naʻe pehē hoʻo ʻofa ki he māmani, naʻa ke fehiʻa ke mate ha taha angahala. Sīsū, ko koe ia ʻa e hala mo e moʻui. ʻE maʻu kotoa ho ivi na ʻe ha taha ʻoku tui. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata mo fai manavaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau kei fakamoʻoni pē ʻi he efiafi ko eni ʻa e māʻoniʻoni, ʻa e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻAfiona ki heʻemau ngaahi moʻui. Naʻe talu pē mei he kamataʻanga ʻo e māmani ko eni, naʻa ke ngaohi ʻa e ʻunivēsi mo e langi na, pea mo e fonua. Naʻa ke fakatupu ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he folofola ʻa e ʻAfiona. Kae ngata pē ʻi he faʻahinga ʻo e tangata, naʻe ala ʻo toʻukupu ʻo ngaohi kimautolu pē mei he efu ʻo e kelekele. Naʻa ke hoko kiate kimautolu ʻa e mānava moʻui. Naʻe talu ai pea mo e tangata ʻa e tangata. Naʻa ke ʻomi pea mo hoʻo kaveinga, naʻa ke fokotuʻu pea mo hoʻo taumuʻa. Ko e halanga folau ia ki he moʻui taʻengata. Ke fakataumuʻa ki ai ʻa e fononga ʻa e tangata. Pea pehē ʻe he folofola, naʻe toe siʻi pē pea mau tatau pea mo e ʻAfiona. Ka naʻe hoko ʻemau talangataʻa kiate koe, ko e meʻa ke ne langa ha ʻā vahevahe meiate kimautolu pea mei he ʻAfiona. Naʻe talu ai ʻa ʻemau hētuʻu ʻi he māmani ko eni, ko e fānau angahala. Kae tālunga pea mo e ʻofa naʻe fai ʻe he ʻAfiona ke tuku ʻa langi mo hono masani, ka ke hifo mai ki māmani ʻo ke ʻofa līʻoa, kae maʻu ai homau faingamālie ki he moʻui taʻengata. Ko e talanoa ia ʻa e ʻipiseli ʻo e efiafi ko eni. He ko e ʻOtua ko ʻofa ia. Talu pē mei he kamataʻanga, naʻe ʻi ai ʻa e ʻOtua, naʻe ʻi ai ʻa e ʻofa. ʻE pehē pē ʻi he lolotonga ni, ʻoku ʻi heni ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau lotolotoi hoʻo ʻofa. ʻE pehē pē ʻemau ʻamanaki ki he kahaʻu na, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻAfiona, ke mau aʻusia ʻa e ʻofa loloto, ʻa e māukupu, ʻa e ivi lahi, mo e loloto ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻUhinga ʻemau ʻi heni ʻi he efiafi ko eni, ko e ʻofa. He taʻu mai ā, naʻe moʻui ʻa homau ngaahi fāmili ʻo tupu hake, ʻo akoʻi kimautolu ke mau taʻeʻofa. Ka naʻe hanga ʻe he ʻAfiona ʻo fakaʻinasi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata, ʻa e mataʻikoloa ko eni ke ʻofa. Pea ʻoku ʻikai hamau tuʻutāmaki ʻe taha ki he fonongaʻanga ʻoku mau fai. ʻO hangē ko e talanoa ʻa e folofola ko eni. Kapau ʻe lotolotoi ʻa hoʻo ʻofa ʻiate kimautolu, ko e ʻamanaki lelei ia ki homau fāmili ʻi he fonongaʻanga ʻoku mau ʻi ai. Ka neongo ai pē ko e hā ha faingataʻa, ko e hā ha puputuʻu, ko e hā ha manavasiʻi, ka ʻo ka lotolotoi ʻa e ʻAfiona ʻa ʻofa ʻi homau loto, pea moʻoni pē ʻa e punake ko e ʻaho ai ʻa e tuʻuapō, kuo maʻa homau langi ʻo fuʻu tafitonga, ʻo hā pē ʻa e ʻAfiona ʻi homau haʻohaʻonga ʻi he efiafi fakakoloa ko ē. ʻOku ʻi heni ʻa e ongo fāmili, ʻoku ʻi heni ʻa e fahu pea mo e ʻulumotuʻa, ke fakamahuʻingaʻi ha moʻui, ka ko ha moʻui naʻe ʻi ai ʻa e ʻofa. Kapau te mau fehuʻi ki heʻemau moʻui he fononga ko eni ʻoku mau fai, ʻoku fē ʻa e ʻofa? Fakafetaʻi naʻa ke hanga pē ʻo fakakoloa ʻaki e tangata kotoa pē, pea mo e fefine kotoa pē ʻi māmani, ke ʻi ai ʻa e ʻofa. Ka ko e ʻamanaki leleiʻanga ia homau fāmili, mo e fonongaʻanga ʻoku mau fai, koeʻuhi pē ko ʻemau maʻu ʻa e ʻofa, ko ʻemau maʻu ʻa e ʻAfiona. ʻIkai siva homau ʻamanaki, ʻe ʻOtua, ʻoku ʻikai te mau hanu pe te mau lāunga. Ka ʻoku ke tofa totonu mai pē hoʻo folofola, ko e nongaʻanga pea mo e fakafiemālie kiate kimautolu ʻi ha taimi faingataʻa pehē. Te mau maʻu mei fē homau tokoni? Te mau maʻu ia mei he ʻAfiona. Ko koe ʻoku ke ʻi he moʻunga ʻoku tafe mei ai ʻa e lelei kotoa pē ke fakakoloa ʻaki homau fāmili. Ko ʻemau lotu ia ʻi he efiafi ko eni, fakamolemole ʻa e lā ʻa e ʻAfiona. Ulo hisikaina ʻi homau lotolotonga. ʻIkai ko e ngataʻanga eni, ka ke mau hokohoko atu ʻemau fononga mo e ʻAfiona ʻi he lolotonga ni, kae ʻumaʻā e kahaʻu na. Tāpuaki mai ʻOtua ʻa e feohi ʻoku mau fai he pō ko eni, tuku ke hifo Laumālie. ʻOua naʻa ke fakamaau hamau tuʻunga ngāue ʻoku fai, ka tuku pē ʻOtua ke tau feohi tuʻu maʻu mo e ʻAfiona. Hangē ko e tautapa naʻe fai ʻe he kaihaʻa ʻi he funga kolosi, ʻe ʻOtua, ka hoko ki ho puleʻanga pea ke manatua kimautolu ko e kau angahala. Hifo mai ho Laumālie ʻo tataki kimautolu, huluhulu ʻo sikaina ʻiate kimautolu he pō ko eni. Ngaahi fatongia ʻa e fāmili ʻoku hanga mai ki muʻa, mau kole ho Laumālie ke lotolotoi ʻiate kimautolu. Mau kei fiefia pē ke foaki atu ʻemau moʻui, meʻangāue kimautolu neongo ʻemau taʻetaau. Mau lotu mo kole kotoa ʻi he mālohi ʻo Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. Ko homau Tamai ʻoku ʻi hēvani, tapu ʻa Himi fakaʻosi ʻaki e failotu ʻo e efiafi ko eni, 383 himi, 383. Ke u ʻi he ʻEiki pē ʻi he taumaia ke fai, ʻo hēvani ʻa e lea ko ia ki hoku ʻatamai, he mou fononga au, Kau hangahanga fai ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Ke u ʻi he ʻEiki Veesi fakaʻosi, ke u ʻi he ʻEiki pē, siʻi talaʻofa ia, te te kaveinga ʻaki pē kae ʻoua ke aʻusia, mo fononga au kau hangahanga fai ʻo hikihiki tēniti ʻo fai ki hēvani. Ke u ʻi he ʻEiki pē, Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo maʻu ʻaloʻofa ʻi he fahu, ʻulumotuʻa mo e fāmili, mo kimautolu kotoa pē, ʻo ʻanehei kae fai ʻo taʻengata. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. ʻOatu e fakapapau, meʻa fakaʻeiki ʻoku ʻi he pā makatuʻunga ʻi heʻetau fua e ʻapitanga mamahi ni. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu kia Pukatoka mo Haʻa Taulifonua. ʻAtu ʻa e fakatapu ʻa siʻi fāmili faʻē ʻo Christopher ʻoku mou meʻa heni he houa. ʻAtā muʻa mo Pouanga ke fakakakato hono fatongia he houa ko eni. Ko e ʻaho eni ʻoku fakaloloma. He ko e ʻaho ʻoku tōtōtaufa hono ngaahi matangi. Pea ʻoku fakaloloma. ʻOku siʻi funga valea e funga maka ʻe taha he houa ko eni. Poupouli mo e fanga isi. Taumoloto pea mo e fuka. ʻI he kolotau ko Velakai he houa ko eni. Talamai ʻe afuhia ʻa Funga Houmatetefa. Ko e pule maʻa mo māʻoniʻoni ʻa e Māfimafi ʻoku fai ki he tokotaha ko eni. Talamai ko ha Siu ki tuʻa Tonga ke ʻalu kae toe foki mai. Ka ko e folau heʻikai toe fai ha sio ki ai. Moʻoni ko e hala eni ia kuo papa pea kuo pau ke ta folau. Ka ta fakafetaʻi pē muʻa ko e ngāue ko eni kei tuku taimi mo kitaua. Fai fononga ʻoku ta fai mei taimi ki taimi. Tuku pē muʻa ke fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ki he faifekau. ʻO ako meʻa mai pea mo e lotu lelei. Fai ʻaki hono hūfekina ʻi he Laumālie ʻa e foha ko eni. Fakamālō ki he fau, mo e ako fakalangilangi ʻoku fai ʻe he fāmili masiva ko eni. ʻO fakalahi atu ki he toenga ʻo e Siasi ʻo Kulisi, ʻoku ou tui pē ʻoku mou ʻi heni, ʻoku ʻikai ke u lave. Pea ʻo fakalahi atu ki he fāmili faʻē ʻo Christopher, pea pehē ki siʻi fofonga ʻofa kotoa pē ʻoku tau tefua ʻi he ʻapitanga mamahi ni. ʻOku ou houngaʻia, ʻo ako mou tuku taimi, ka mou meʻa mai, fai ʻa e fakahekeheka ʻi he folau ko eni. Ko ʻetau tala, ko e haafe 10, ko e mate ʻa e maama ʻi fale ko ē. 10 ʻapongipongi ki he ʻapisiasi Māmonga, toki fai pē hono fakahoko atu ʻe he hoa ʻofisi ʻa e toa sila ki ʻapongipongi. ʻO fuofua ko e 11, ko e tāpuni ia ʻa e puha ʻo Kulisi, ka tau hoko atu pē ki he kiʻi ouau ʻa e siasi, ka tau hoko atu pē ki Glenfield, ka ke heka ʻene folau. ʻO ka hili e ouau ʻa e siasi ʻapongipongi. ʻOku ʻi ai e kole, ke tau kiʻi hivahiva pē muʻa. ʻOku ʻi ai pē mo e fanga kiʻi manatu melie, ko hono taimi eni tau hoko atu ki ai. Pea ka haafe 10, mou meʻa atu pē ki tuʻa, matapā ē ʻoku ʻi ai siʻi foʻi manioc hamu ko e teuteu ʻe siʻi fānau paea. Mo e houngaʻia siʻomou meʻa mai. Ka teʻeki ai pē ha meʻa ke toki manatuʻi, toki fai pē hono fakahoko atu. Leveleva e lea ko e tatau atu. I sit right here thinking over the memories we shared. I sit right here wondering why you ain't here. My heart cries for you. My God cries for you more. All the days when I've been feeling lonely, you were there. Times when I was down, you will always pick me up. You will always be in my prayer. I will never forget the love that you showed me. Rest in love, love, love. Oh, rest in love, love, rest in love. Rest in love, love, love. Oh, rest in love, love, rest in love. ʻuluaki lotu fakafāmili ʻo e ʻaho ko eni. Ka puke muʻa e faingamālie kuo fakaʻatā mai ʻi hotau ʻulumotuʻa he efiafi ko eni, ke fai ai ha manatu melie ki he mokopuna ko eni. Pea teʻeki ke fai ʻa e manatu melie, ʻoku ou fakamālō lahi ki he ʻOtua ʻi he fakafaingamālie ʻetau halanga fononga he efiafi ko eni. Pea tau fetulituli mai pē mei he tuliki kotoa pē ʻoku tau fokoutua ai ʻi Aotearoa, koeʻuhi ko e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Pea ko e fiefiaʻanga ia hoku loto ke fai ha manatu melie ki he mokopuna ko eni. Ko hoku hingoa ko Tohikoula Tuʻifua. Ko hono ʻuhinga ʻoku ou Tuʻifua ai, he ʻoku ou takaifala ʻi he faʻē tangata, ka ko e kui ʻa e pekia ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ni. Pea naʻa ngali ko Ngutu Tamulea ʻete fai ha fokoutua he efiafi ko eni mei he Haʻa Fangani. Ka ʻoku ʻi ai e manatu mo e melie ʻoku toka, pea tatoka hoku loto. Ko e melie ʻoku ou maʻu he efiafi ko eni ki he tamaioʻeiki ko eni ke u hanga ʻo vahevahe atu kiate kimoutolu ko e melie lelei ʻaupito, ʻaupito. Pea ʻoku ou fiefia ke vahevahe atu e melie ʻoku ʻiate au he efiafi ko eni, pea mo e manatu ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻI he kamataʻanga mai ʻeku feohi mo e kiʻi tamaioʻeiki ko eni, talu e kei siʻisiʻi hake, ko ʻeku manatu lelei ki ai ko ʻene haʻu ki heni ʻi he mālōlō ʻene tamaioʻeiki. ʻA ia ko Paea ia, ko Paea ia. Ko e tamai ia ʻa e kiʻi tamaioʻeiki he efiafi ko ē. Ko ʻeku manatu melie ki ai naʻe haʻu ki Nuʻusila ni ʻoku kei siʻisiʻi. ʻEku fakafuofua atu ki he taʻu 7 ki he taʻu 8. ʻEku manatu ki he kiʻi tamaioʻeiki ko eni, ʻene tūʻuta mai ki Nuʻusila ni mo ʻene faʻē, ʻa Finehenga. Pea ko Finehenga ko ʻene faʻē tangata moʻoni hoku hoa. Pea ko e taimi lahi naʻa na ʻiate kimaua, ʻi heʻemau feohi mai ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe ngalo ai e kaunanga ko eni mo ʻene tama, he naʻe hangē ia ha ama tama lahi ʻi heʻema fānau. Pea ʻi he hoko ʻo tangata ʻa Kulisi, ʻalu ki he high school, naʻe maʻu ai e fiefia. Naʻe ʻi ai e talēniti ʻo e tamaioʻeiki ko eni. Ko Pēvele, naʻa ku fie tangata ʻaki, ka fie fefine ʻaki, ʻi he taimi ʻoku mau talanoa fakakēkē ako ai. He naʻe fokotuʻu e fānau mei Papatoetoe High School, ka naʻe ʻi he North Shore ʻa Pēvele, ʻa Christopher. Pea ko e meʻa naʻa ku hanga ʻo fakaueʻi e loto ʻo e fānau, ke nau sio kia Christopher. He naʻa mau ui pē mautolu ia ʻa Pēvele, ko hono hingoa ia naʻe haʻu mei Tonga ko Pēvele. Pea ʻi he haʻu ʻa Christopher ko ē ʻo mau ʻilo ʻoku ʻi ai hono hingoa fakapālangi, naʻe fiefia e fānau ʻoku ʻi ai hono hingoa fakapālangi. Pea hangē ko ʻemau meaʻi ko ē he ʻaho ni, ʻa e kuonga ko ē he toʻu tangata ko eni, kuo liliu ʻo fakapālangi ʻa e hingoa fakatonga ia. Hangē ko mautolu, mau Tuʻifua. Mau sio he badge ko ē tohi homau hingoa, mau King Carrier. Mou vakai ki ai ki he ʻalu ʻa e fakalaka. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hamau last name fakapālangi, ko eni mau King Carrier. Ko e fiefiaʻanga ʻi hoku loto, he koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni naʻe lahi hono talēniti. ʻIkai ke ngata pē ʻene fai e meʻa ko e ako, tau pōlepole ai, ʻikai ke u saintungua. Ka ko e manatu melie, talamai ʻoku mou toe manatuʻi ʻe moutolu ha melie naʻe ʻi ai e tamaioʻeiki ko eni. Ko ʻeku manatu eni, ʻa e melie ʻene ako, naʻe ʻosi ʻo aʻu ʻo matāpule lahi he ʻapiako ko eni he Uēsi. ʻOku ou fiefia ai ke u hanga ʻo fakamanatu kiate kimoutolu, ko e tamaioʻeiki ko eni naʻe ʻi he tuʻunga ako fakaʻatamai lelei. Pea naʻa ku fiefia pea u pōlepole ai. Neongo naʻe ʻikai ke hanga ʻe Kulisi ia ʻo ʻomai kiate au ha silini, ka ko hono ongoongo, ʻoku ne mateakiʻi e ako, ʻoku ne mateakiʻi e lotu, ʻoku ne kau ki he ngaahi meʻa fakafeohi kotoa pē. Pea u faʻa ʻemau skit, ʻemau lotu. Naʻá ku sio ki he tupulaki. Pea naʻá ku manatu melie he ngaahi ʻaho ko eni. Fakaʻohovale ki heʻeku moʻui, ka naʻá ku fiefia, koeʻuhi ʻoku ou ʻilo ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻe ʻi ai hono talēniti kehekehe. Fāmili, tō atu ʻeku manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. He naʻe aʻu e tamaioʻeiki ko eni ʻo act like a tangata star he faiva. Naʻe ʻalu ʻo act like a Spider-Man, Superman. Ngaahi ʻū meʻa ni ko ē ʻoku hanga ʻo tala ke mou manatu melie lelei ki he ngaahi ngāue lelei naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki. He ʻoku lahi hono talēniti naʻe ʻoange ki ai. ʻEku sio hono ʻū tā ko ē, heʻene swing holo ko ē hangē ha Spider-Man. Naʻe fiefia hoku loto heʻeku sio ki heʻene ngaahi fakakaukau, ngaahi technician ko ē naʻe ngāueʻaki ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Fakalata, fakamāfana. Ka ʻoku ou fiefia ke u hanga ʻo tuku atu ʻa e melie ʻoku ou manatu ki ai. ʻOua naʻa mou pehē kuo u sanitungua, ʻikai, ko e lelei eni pea mo e melie eni ʻoku ou manatu ki he ngaahi meʻa lelei naʻe fai ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Taimi lahi, ʻoku nofo foki ʻa Christopher ia ʻi North Shore ni. ʻOku ou nofo foki au ia ʻi Papatoetoe. Taimi lahi, ʻoku ʻamanaki maʻu pē ki he tamaioʻeiki ʻo ʻoange ʻeku meʻa ko ē ʻoku ʻai ko ē he yogurt. ʻOange maʻu pē he ʻoku naʻe ngāue ai ʻene faʻē. Pea ko e fekau pē ʻene faʻē ke ʻalu ʻo ʻoange haʻaku meʻa. He taimi ko ē ʻoku tufa ai, ʻoku aʻu ange. Mou sio ki he melie. ʻIkai ke mou ifo ia he yogurt he melie. Pehē ʻeku manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻIkai ke ngata pē heʻene ngāue lelei maʻa e fāmili, ngāue lelei he lotu. Ngāue lelei ki he fonua. He ko e tamaioʻeiki ko eni naʻe ngāue lelei ki he fonua. Ne mateakiʻi e meʻa kotokotoa pē. Pea fakaʻohovale kiate au. Fakahā mai kiate au kuo mālōlō ʻa Kolisi. Naʻá ku ʻalu au ki falemahaki he taimi naʻe kei ʻi ai. Pea naʻá ku ʻalu mo ʻeku lolo tāpuaki ʻo tānaki ʻa Kolisi, pea u lotu ki he ʻEiki. ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e fuʻu tāpuaki kuo ʻoange maʻa e tamaioʻeiki ko eni. Tuku ke ne hoko ʻo fakakakato ʻa e ngaahi tāpuaki naʻe ʻoange ki ai. Hono ʻū talēniti he ʻikai ke u lava ʻe au. He taumaiā ʻoku tau tatau ʻi he anga mo e lau. Ko e maʻa mo e talangofua ʻa e tamaioʻeiki ko eni ki hono hoa mo ʻene kiʻi faʻē, naʻe fakapulipuli pē. He naʻe ʻalu pē ʻo ngāue ke tauhi ʻene kiʻi fānau mo ʻene kiʻi fānau. Fāmili, ko e anga, pehē ki he Taʻahine Fahu, ʻoku melie ʻa e manatu kia Christopher, he ʻoku ʻalaha pē hono ʻulungaanga ʻi homau fāmili. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha manatu kona he ʻaho ko ē. Ko e manatu melie. He naʻá ku kai ʻi he melie, ʻi he nima ʻo Pēvele Christopher. Pea ʻoku ou fiefia ke vahevahe lelei kia kimoutolu ʻa ʻeku manatu melie ki he tamaioʻeiki. Heʻene ʻofa he ʻoku hoku husepāniti, ko ʻene kui. Pea naʻá ku ʻofa hono ongo kiʻi foha ʻo fakaakoʻi heʻeku home base. Mou vakai ki hono lelei, pea mo hono fakaʻofoʻofa ʻa e nofo ʻa e kāinga ʻi he ʻEiki. ʻO fē ʻa North Shore, kae ʻoange hono foha kiate au. Ko e hā? Ko e lelei pea mo e fakaʻofoʻofa ʻa e nofo fakataha ʻa e fāmili, ʻa e kāinga ʻi he ʻEiki. ʻIkai ke na lau e vahaʻi tahi ange ki hē, kae ʻoange ka na ō ʻo ako. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea naʻe haʻu pē hoku hoa ʻo pick up mei he siti ʻo ʻoange. Mou sio pehē ha ako ke swap and swap and pick up. Ko e melie pea mo e lelei naʻe hoholi ki ai e tamaioʻeiki ko eni ke ʻi ai ha kahaʻu lelei maʻa ʻene kiʻi fāmili, maʻa ʻene kahaʻu. ʻOku ou ʻofa lahi atu homou fofonga fāmili. Ko kimoutolu ʻikai ke mou meaʻi au, ko Tohi Koula au mei ʻUtulei Vavaʻu. Vavaʻu Lahi. Tuliki Taulanga, ʻUtulei. Ka kuo ʻosi hiki fonua ʻi he Houmatete Fā, ʻia Viliami Tuʻifua. Pea ʻoku ou nofo ʻi Papatoetoe, fakasio mai ai ki haʻo meʻa ange ki Vakapuna, pea ke tuku maka ʻi he kauvai ko ē, ui ange, te u tokoni atu. Ko e melieʻanga hoku loto he pō ni, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, ʻo ʻoange faingamālie lelei kia Christopher, ʻo tauhi hono fāmili ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻoku kei hou melie pē, ke tau lea ʻaki ʻa e melie. Pea mo e ʻofa lahi atu, Taʻahine Fahi. Fakatauange ki he ʻEiki ke fakapulupulu koe mo fakanonga koe. Fakafiemālie kiate koe. ʻE pehē foki ki he hoa, mo e faʻē, mo e fāmili kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he efiafi ko eni. Ko e ngataʻanga ē ʻeku manatu melie. Naʻa ʻi ai ha taha ʻoku toe lelei ange ʻene melie he ʻuhu ʻaho ni. Toka, tamasiʻi Christopher, muʻomuʻa atu, ka mau muimui atu. ʻĒmeni. hūfanga he fakatapu. Kamata mei muʻa, ʻatā muʻa ʻo e kato ʻi maʻu ki fatongia siʻisiʻi. This is one of many things that Chris enjoyed was singing. Kole pē my first cousins, we come up, anyone who wants to join. Kātoa melie pē ʻe moʻui ʻi he ʻaho ni. Tulou, tulou, tulou. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Pea tapu mo houʻeiki ʻo ʻUvea, Kuatoka mo haʻa matāpule. Fakatapu foki e fahu, kae ʻumaʻā e tamasiʻi pilinisi Kulisitofa ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻofa ʻi he malumalu ʻo e fale ni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke fai pē ha manatu melie ki he foha ko eni. Kimuʻa ke fai ʻa e lea ʻoku ou tomuʻa fakahoko atu au. ʻOku ou tui pē ko e tokolahi ʻoku nau pehē ko e hā e ʻuhinga ʻeku haʻu ʻo ʻuʻua atu mei heni. Hūfanga he fakatapu. Ko hoku hingoa ko Silia Helu. Pea ko e konga pea mo e pekia, ko hoku foha ʻi he fono. ʻE Pouanga, kae ʻumaʻā Kuatoka. Naʻe ʻikai toe ʻofa Kulisitofa ʻiate kimoua. Ko au naʻe ʻofa ai. Pea ko e lea māfana ia fahu. Ke u vahevahe atu ʻa ʻeku fiefia ʻi he hoko ʻa Kulisitofa ko hoku foha. Naʻe ʻikai ke toe foha ʻi he fono, ko hoku foha moʻoni. Pea ʻikai ngata ai, naʻe toe muimui mai pē ʻa Henga ʻiate au. Pea ko Henga ko hoku tokoua. Kimuʻa pea faʻu fāmili ʻa Kulisitofa pea mo hoku kiʻi ʻuhiki, pea u fakalea ki hoku ʻuhiki, ko e tama mei fē? Pea pehē mai hoku ʻuhiki, mei Fākakai. ʻOiauē, ʻoku fakapō. Pea u pehē Fākakai mo au, ke toe ʻalu ē mo koe ʻo kumi ki Fākakai. ʻIkai ke Fākakai. Ko e fonua talavou. Ko e fonua angalelei. Ko e lele mai mei he fuʻu maka mamaʻo taha, Niuafoʻou. Pea u nofo hili ki ʻEua, ki he taulanga Nafanua. Pea ʻoku ʻi ai pē homau lea. Ka kulokula mai maama ʻoku mau lue pē mautolu. Pea ka lanu mātā tuʻu mautolu. Ko e foha ko eni, ko e foha talangofua. Fahu, mālō e ʻohu tama. Henga, mālō e tauhi tama. Ko e ʻaho ni, kuo vaetuʻua kitautolu ʻe mate. Ko e foha ko eni, ko e fuofua ʻaho pē ʻema fetaulaki, ko e ʻaho pē ia naʻa ma fehangahangai ai ʻo tangutu ʻo talanoa. Ka toenga kotoa e ngaahi ʻaho, naʻa ku pea pea u panaʻi, pea lele ai pē foha ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu fahu. Masi fāmili faʻē ʻa Kulisi. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou tui naʻe lahi ʻeku kuʻi. ʻOku ou tui naʻe lahi ʻeku tuhu. ʻOku ou pehē Kulisi ke ne tatau mai kiate au. Laka ange ke ne ʻalu ki hēvani. ʻOku ʻikai ke toe fie fakaongoongo mai Kulisi kiate au. ʻOku ou ʻofa atu Kulisitofa. ʻOku ou palōmesi atu kiate koe, kuo ke ʻosi ʻilo pē koe au. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha te ne ʻiloʻi au heʻeku fānau ko Kulisitofa tokotaha. Kuo ne ʻosi ʻilo pē Kulisitofa ko hono ʻofaʻanga. Kuo pau pē ke fanongo kiate au. Kulisitofa, ʻoku ou kole fakamolemole atu kapau ʻe loi ʻeku palōmesi. Te u nofo ʻo ʻo tauhi siʻeta fānau. ʻOua naʻa ke tuʻatamaki, neongo ʻoku kei siʻi. ʻOku ou kole fakamolemole atu ki he matanga, ki he TV, fanongo mai mo sio mai ʻa māmani. Ka faifai ange ʻoku ou loi, hūfanga atu he loto. Fahu, ʻofa atu. ʻOku ou ʻofa atu ki siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOfa atu ki siʻi kāinga kotoa pē, ʻikai ngata hoʻomou ʻi heni, siʻi ngaahi tokoni, siʻi ngaahi toʻotoʻo, haʻu mai hoʻomou lotu. ʻOku ou tui ko e koloa mahuʻinga ia ʻoku fai ai siʻono fakanaʻanaʻa kimaua pea mo Henga ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku ou ʻofa ki siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. ʻOku ou lea pē ʻoku ou māfana, kātaki heʻeku tōmui mai. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e polokalama ʻoku ou ʻalu. Fakamolemole naʻa ku hū hala. Ka ʻoku ou loto pē ke fakahā atu ʻa Christopher. ʻOku ou loto pē ke u polepole ʻaki ʻa Christopher homou ʻao. ʻOku ou loto pē ke tala kiate kimoutolu, ʻoku ʻikai ke toe ha foha ʻe tatau mo Christopher kiate au. ʻOku ou ʻofa atu Pouanga, kae ʻumaʻā Puatoka, kae ʻumaʻā siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Fahu, ʻoku ou ʻofa atu kiate koe. Talavou pē ʻa Christopher hoko kia koe. Kapau pē ʻoku toe ʻi ai ha tokoua ʻe taha Christopher ʻoku tatau atu kiate koe. ʻOfa, mālō. Fakapapau ki ho mata. Ki he tamasiʻi mataʻofa, naʻe ngāueʻaki koe. Naʻe laʻi ʻa e faʻē, naʻe ngāueʻaki koe, naʻe ke fakalāngilangi koe. Kamata, naʻe ke puli ho mataʻofa. Naʻe ke puli ho mataʻofa ʻia mautolu, ʻofa ʻEne. Also sending my love out to Anna, Tina, and also the rest of the family. So, love you guys. Hey guys, Lucky. I just wanted to come here and share a memory that I have of Chris. So yeah, one of my memories that I have of the songs he used to make. He was like, talented making music. And yeah, one song that I remember was the Superman song. So yeah, I'll be your Superman boy. And I just want to let everyone know that this is for him and Saki, so yeah, ʻofa atu. He's here. Just wanted to send my love from Sydney and apologize. I can't hear you. life in because. All right. Love you. Love you. Stop thinking you're tough. Oh, I miss you so much, especially the journey time. Rest in peace. Hey, Chris, it's your two annoying little sisters here. We just want to say we love and miss you so much. You're not around anymore for us to annoy, but I know for sure your spirit is always with us. We continue to watch over your little family and continue to fly high. Say hi to Dad and Tama for all of us. We love you so much. Love you. To my dear Chris, rest in peace. Thank you so much for all you've done for me. I love you so much. ʻOfa atu. So, Chris. Hey, Chris, just want to say we love you and we miss you. May you rest in peace. Office, if you're doing well out there. Love you, Chris. Miss you. We love you, Chris. May you rest in peace. Fakakaiha. Love you, Chris. ʻOfa atu. Watch over your kids and your wife. Sisi, ʻofa lahi atu kia koe. ʻOfa pē ke kakai sio mai mo e Tonga ʻEiki. ʻOfa lahi atu kia koe. And I miss you. Mālō mo e lelei fānau. ʻOku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u vahevahe ha kiʻi manatu melie ki he foha ko eni. ʻOku ʻiloʻi ko e tokanga ko eni ko Chris, te u ngāueʻaki pē hingoa ko ia. He ko e hingoa ia ʻoku lava ke mau ngāue lahi ʻaki ʻemau kiʻi fāmili. Ko e tokotaha ko eni naʻa ku ohi fakataha hake he taimi lahi pea mo ʻeku fānau. Naʻe kau pē ʻa Chris ko e lahi ʻi hoku foha. ʻI he taimi ko ē naʻe mavahe atu ai meiate au, taimi naʻa na mavahe atu ai ki Nuʻusila na, ko e kumi moʻui. ʻOku ou manatu pē ki he kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Ko e kiʻi tangata moʻui fiefia. Mata malimali, taimi kotoa pē fakafōtunga ʻoku hā meiate ia. ʻOku ne fiefia pea ʻoku loto tauʻatāina ʻi he meʻa kotoa pē. Ka ʻi he taimi lahi ʻoku ʻemau feohi, ne hoko pē ʻa Kulisi ia ko ha lahi ʻi hoku foha ʻoʻoku. Taimi pē naʻe mavahe atu ai ʻa Kulisi ki Nuʻusila na, naʻa mau kei fetuʻutaki pē. Ko e, ka ʻi ai ha meʻa ʻe fiemaʻu ʻe kole atu ʻa Kulisi, ʻe ʻio mai pē ʻa Kulisi ia. Ko e taimi ko eni ʻoku ʻikai ke lava ia ʻo ʻikai ha faʻahinga meʻa te te kole atu ki ai. ʻE ʻio mai pē ia. Neongo ʻoku ʻikai haʻane sēniti ʻaʻana pe ko haʻane meʻa ʻe maʻu. Ka ʻe ʻio mai pē pea toki ʻalu leva ia ʻo fakakeheʻi ʻene faʻē ke fai hono loto. Ko ʻeku manatu melie ki he kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Ko ʻeku lea ʻaki ʻa Kulisi naʻe taha pē. Naʻe ua mo tolu e lea ʻene faʻē. Ka ko au naʻe taha pē ʻeku lea ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko ia ē Kulisi. ʻOatu ʻemau pōpoaki fakamamahi pea mo koe mei he fāmili mei Tonga ni. ʻOfa ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻOku folau ʻa e ʻofa lahi atu kiate koe. Mālō ʻaupito, ngaahi tokoni kotoa pē ne lava fakahoko mai ki Tonga ni kiate kimautolu. Neongo e mole kuo hoko hoʻo moʻui, ka ʻe ʻikai ke ngalo ʻiate kimautolu ʻa hoʻo ʻofa. Ko e ngaahi fakafōtunga naʻe fai mai kiate kimautolu. Mālō ʻofa lahi atu kiate kimautolu mei Tonga. name is Lesi Kolai, and hello, testing, check. Hello. Thanks. Testing. Oh, it's okay. I'll just skip without it. Good evening, brothers and sisters. My name is Lesi Kolai, and I stand before you as one of Chris's friends. When Chris moved to New Zealand, he was by himself, and we met through church, and we used to go everywhere together, and from that he called me his sister. Chris will always do everything for me. If my car broke down, if I was stuck in the motorway or something, he'll come and rescue me. He'll do anything. He'll call Hannah to try scab like $20 or whatever it took to make me happy or anything. Wherever we went, Chris always left like a good impression. Chris is loved by so many people, and I'm in so much debt to him. So I wanted to pay my last respects and fulfill my duty as a sister to you, Chris. I'm gonna miss you, and I know you will be missed by everyone. We're gonna miss your laugh, your smile, everything about you. Thank you for choosing such a beautiful woman. Thank you for choosing Ote. She's everything that we need in this family. We love you, Ote, and your boys. Know that we'll be here by your side through everything that you need. My brother, I hope you enjoyed the slideshow. Your family all around the world loves you so much, and I know they wish to be here. You can now rest in peace. Watch over us, watch over your wife and your dear kids. We love you, Chris. ʻOfa atu, in the name of Jesus Christ, amen. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi haofaki atu mei muʻa ni. Kae tuku moʻoku ke u hanga ʻo puke e faingamālie ko eni ke fai ha kiʻi manatu melie. Ki he tamasiʻi Pilinisi ʻo Tonga, Christopher. Telia naʻa fehuʻia homa founga, ʻoku ou loto ke u fakahā. Ko hoku hingoa ko Palepa Soloʻau ʻi Tailiili ʻo Siatu ki Moana. Sataʻelātū. Ko ʻema fanga kui. Tupu ʻeku faʻē ʻi he fefine lahi taha ko Malia Satae. Ko ʻenau tuongaʻane naʻe taha pē, tupu ai e kui ʻa Christopher, Vaea Pouanga. Naʻá ku fetaulaki pea mo e tamaioʻeiki ko eni, makatuʻunga ʻi he ngāueʻanga ʻoku ou fakakaungātāmaki ki ai. Naʻe ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia au, pea naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe au ia, ʻoku ma kāinga. Naʻá u ʻaʻahi ki he ngaahi fāmili ko eni, pea ko e tamasiʻi eni naʻe makehe pē ʻene fakalaulaunoa. Pea naʻá u ʻaʻahi atu he efiafi ʻe taha, ʻoku na tangutu mai pea mo hono hoa. Naʻá u toe kiʻi fiemaʻu ke u ʻilo lahi ʻi he anga ʻeku sio ki heʻene fakalaulaunoa ʻoku fai mai kiate au. Pe ko ʻene haʻu mei fē ia. Talamai ʻe Christopher kiate au ke ʻoua te talaange au pe ko ʻeku haʻu ʻaku mei fē. He ko au ʻoku ou ngāue. Ko u talaange, Kulisi, ko ʻeku lele mai mei Maʻufanga. Ne hanga leva ʻo fakahoko mai kiate au, ko ʻene tangataʻeiki, ko Paea Pouanga, kuo mamaʻo atu, pea mei Maʻufanga. Naʻe ʻiloʻi pē ʻe Christopher kae pehē ko hono hoa, naʻá na maʻu kātoa pē au he efiafi ʻaʻahi ki he ngaahi fāmili ʻi he efiafi ko ia. Tamasiʻi matakāinga, tamasiʻi launoa, mo e tamasiʻi mataʻofa. Naʻá ne fehuʻi mai kiate au pe ʻoku ou, ke u hanga vahevahe ange ha meʻa fekauʻaki pea mo ʻene tangataʻeiki. Sekisekia ke u talanoa ki ai. Naʻá ku tangutu hifo leva pea u hanga vahevahe. Naʻa mau tutupu fakataha hake pea mo hoʻo tamai. Taʻahine moʻui talangataʻa pē au ia. Ka ko hoʻo tamai, ne hanga maʻu pē ʻo haofakiʻi holo au pea mo hono tai. ʻOku ou tuʻu ʻi he pō ni, fakaʻamu ʻe au naʻe lava ha toe meʻa, ha maama naʻe ʻi ai ke u vahevahe ke feʻunga. Ka naʻe taimi nounou ʻemau feohi pea mo e tamaioʻeiki ko eni, ʻi he ngāueʻanga naʻá ku fakakaungātāmaki ai, pea nau mavahe atu pea mo hono kiʻi fāmili. Mahalo ko e uike pē ʻe ua ʻeku fanongo ʻoku toe hiki mai e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ʻo ma kaungāʻapi. ʻOku ou tangutu ʻo ʻutuʻutufia he ʻoku ou tautea. Kafo hoku loto. Fakaʻamu naʻá u ʻahia hono loto fale. Ka naʻe teʻeki ai pē ke ma fetaulaki. Toki fakaofo hono fakahoko mai ʻa e ongoongo ko eni kiate au kuo siʻi pekia. Fakamolemoleʻi au, naʻa ngali ʻoku ʻikai feʻunga ʻa e māfana ʻa e fetāfeaki ʻa e toto ʻi heʻeta fanga kui pea mo e anga ʻo ʻemau tutupu hake. Ko e pule ia ʻa e langi, pea ko hai te ke toe hanga ʻo fehuʻia. Tuku ke u hanu, ka ke fakamolemoleʻi au. Tala atu hoku ʻofa ki heʻeta fanga kui ki Kalevalio. Mālō e mataʻofa, mālō e fakalaulaunoa. Ko e akonaki fakaʻosi naʻá ku fai ki he tamaioʻeiki ko eni, kimuʻa pea nau mavahe pea mei he ngāueʻanga ko eni ko ē naʻá ku ʻi ai. Ko ʻeku mātā ē ha faʻē ʻofa, ʻofa pehē. ʻOfa, ʻofa fānau pehē. Ka ko e faʻē fāʻele. ʻofavale ʻoku tau ui fakatonga he taimi ni. Ka ko e ʻofa ia ʻa e manava ʻo e faʻē. Naʻa ku akonaki ki he tamaioʻeiki ko eni, Christopher, ʻofa hoʻo faʻē. Ke monūʻia. Ke haʻu pē ko e fakalaulaunoa mai kiate kimautolu. Ka ʻikai ke puli ka ko e ʻofa hoʻo fanga tamai ʻiate koe. Pea mo e ʻofavale hoʻo faʻē ʻiate koe. Naʻe tangutu pē kiʻi tamasiʻi ʻo kamokamo pē. ʻOfa lahi atu ka ko e fahu. Ko e fua fatongia poto ʻoku ke hanga fakahoko. Pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, ʻa e ngaahi kāinga kotoa pē ʻoku lava mai. Tamasiʻi Christopher, toka ai he fiemālie ʻa e ʻEiki, tuʻa ʻofa atu. What's up, family? I'm one of Chris's uncles. I just thought I'd come up here and share the memories that I've had with him. Back when he was little, and he came with his mum. Me and him first met, we didn't get along too well. We always fought, but we always fought with love. His mum needs it too. Me and Daddy were always, at our old house, we always go to the back and have our own little fights. I always beat him up, but he always give me back. We're pretty tight back then. And then when we got to sort of like 10, 11, that's when he came out showing that some of his talents. One of them was dancing. Hey, hang on. He was one of the best lomes in the world. Straight up. I'll never forget that. And then as we got older, they came over to North Shore, but we still have good contact. But he always tell me, "Oh, you're a man at this." We always have competitions with everything we do. Rugby, he always tell me, "Oh, I'm gonna be better than you." Went to school, ripped it up. Made me so proud of him. I got into tattooing. He started doing it too. He gave me this masterpiece. I know he gave me this to carry him around for the rest of my life. I don't know who's gonna finish up my whole body. But he was my go-to man. If you stay in there, he's one of the most go-getters I've ever known. He's 100% with everything. But now that you're gone, Toko, I don't know who's gonna bring me small kinders. And now I have to go and try and learn how to dye for myself. You'll never be forgotten, Toko. CRIP, Chris, rise in peace. Mālō. ʻOku ou kole atu ki he kau faiako ni, ko e foʻi faiako pē pea ke hoko Sea. ʻOku ʻi ai e kiʻi failotu fakaʻosi ʻa e pīsope. ʻOku toe pē ʻetau kiʻi miniti ʻe 25. ʻOku ou kole atu faiako pē pea ke mavahe ki mui. Kae lava mai e pīsope ʻo fai ʻetau failotu fakaʻosi. ʻOku ou kole atu toe nima ko ia kia hafe 10, ʻosi 25, ko e mate ʻetau maama ko ʻetau fua, muʻa ke tau fanongo pē ki he tuʻutuʻuni ʻa e fale. Mālō. Mālō. Ko ia. ʻE kāinga, kimuʻa ke fakahoko haʻatau failotu, koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻa e uitou, ʻoku ou kole ke u hūfanga atu Chris. ʻOku ou fie tuku ʻa e fakatapu ki he fāhōʻeiki. ʻA ia pehē ki he ʻulumotuʻa, ʻoku ou fie ʻoatu ʻa e fakatapu ki he uitou, kae ʻumaʻā e fānau. ʻOku ou ʻoatu foki e fakatapu kia Hena, kae pehē ʻa e fakatapu makehe kiate kimoutolu ko e kau taki lotu, kiate kimoutolu ko e kāinga ofi, kāinga, ngaahi maheni, kaungā ngāue, kae ʻumaʻā e sola pea mo e vōlangi. Ko ʻetau failotu ʻe nounou ʻaupito. ʻOku ou fie vahevahe atu pē ʻa e kiʻi manatu melie ko eni, pea mo ha konga ʻo e folofola, pea ka hili ia te u fai haʻatau lotu. Tuku muʻa ke u talanoa ki heʻeku fuofua taimi naʻa ku fetaulaki ai pea mo Kulisi. Ko hoku hoa naʻa ne fakaafeʻi ʻa Hena ki heʻemau lotu. Pea mei ai, naʻe ʻalanga henga ki he lotu fakataha pea mo Kulisi. Ko henga pea mo Kulisi, naʻa na hoko pē ko e konga fāmili. Taimi ko ia, teʻeki ai ke ʻi ai ha laiseni ʻa henga, he ʻoku kei ako ʻa Kulisi. Ko hono piki kinaua he lotu, ʻi he pongipongi, ki he lotu. Ko ʻenau foki mei he lotu, heʻikai ke drop naua ki ʻapi, te mau haʻu ki ʻapi, fai haka. Mau nofo ai, ʻo toki fakafoki pē naua ki he efiafi. ʻI he Sāpate kotoa pē. Naʻe hili, meimei taʻu ʻe taha pe meimei taʻu ʻe ua mahalo, ʻi heʻeku manatu, hono fai pē meʻa tatau. Ko hono piki ʻa henga mo Kulisi ki he lotu, mau haʻu ki ʻapi ʻo kai haka, ʻe drop kinaua. Te u vahevahe pē kiʻi fakakaukau ko eni, pea ʻoku lave ki he kiʻi folofola ʻo Kulisi. ʻOku ʻilo eni he kāingalotu ʻo e Uooti Tauranga, ko e tokotaha naʻe mātuʻaki fakalaumālie. ʻOku ou kei manatuʻi lelei pē ʻa e taimi te ne fai ai ha lea, pe ko ha taimi te ne vahevahe ai ha fakamoʻoni ʻi he lotu he Sāpate, naʻe mahino ʻa e faʻahinga laumālie makehe naʻe ʻiate ia. ʻOku fetaulaki fakamuimui mo Kulisi, mahalo ko e meimei taʻu ʻe ua pe tolu kuo hili. Ko e ʻaʻahi atu mo hoku hoa kiate kinautolu heʻenau kei nofo ʻi Narrow Neck. Pea na fepulingaki ai pē mo Kulisi. Na toki sio pē kia Kulisi ʻi he pongipongi Tokonaki ʻo e uike kuo ʻosi. Ko e tā ange ia ʻa henga ʻo fiemaʻu ke fai ha lotu, pea tuku ha tāpuaki ʻa Kulisi. ʻOku ou manatuʻi lelei ʻa e konga ʻo e ngaahi kupuʻi lea naʻa ku fakahoko he falemahaki. Pea naʻa ku toʻo ʻi heʻeku ngaahi lotu ʻa e kupuʻi folofola mei he tohi ʻa Sēmisi hono vahe 3, pea mo hono veesi 14 mo e 15, mahalo kapau ʻoku tonu ʻeku maʻu. Ko e kupuʻi lea ko ia ʻoku pehē, ka ai hamou taha ʻoku puke, ke tala ia ki he kaumātuʻa ʻo e siasi. Pea te nau tākai ʻaki ia ʻa e lolo mo lotu. Pea ʻe fakamoʻui ia ʻe he ʻEiki. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻane angahala, ʻe fakamolemoleʻi. Ko e lau ia ʻa e tohi Sēmisi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku lava ke fakahoko ʻe he ʻOtua. ʻOku ʻikai taʻemalava ʻe he ʻOtua ke fai ha meʻa. Ka ʻoku taha pē ʻa e meʻa ʻoku ʻikai te ne malava ke fai. ʻOku ʻikai malava ʻa e ʻOtua ke loi kiate kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ka ai ha meʻa ʻoku ne palōmesi ʻi heʻene folofola, ʻa ē kuo tohi, ko e moʻoni te ne tauhi ki ai. ʻOku ʻi ai e kupuʻi folofola ʻoku pehē ʻa hono fakalea: Ko au, ko e ʻEiki, ko e ʻOtua, ʻoku ou haʻisia ke fai, ʻo ka mou ka fai ʻa ia ʻoku ou lea ʻaki. Ka ʻo ka ʻikai te mou fai ʻa ia ʻoku ou lea ʻaki, ʻoku ʻikai haʻamou talaʻofa. Ko hono ʻuhinga ia naʻa ku lave ai ʻo pehē ʻoku ʻikai lava ʻa e ʻOtua ke loi ki he faʻahinga ʻo e tangata. Folofola ʻa e ʻEiki ki haʻa ʻIsileli, ʻe fai mo e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi fekau, ʻi he taimi ʻe niʻihi naʻa nau tauhi ki ai. Ka naʻe mole ʻa e ngaahi tāpuaki lahi meiate kinautolu, koeʻuhi ko e ʻikai ke nau tauhi ki he folofola ʻa e ʻOtua naʻe tuku kiate kinautolu. ʻOku pehē pē ʻa kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Ko e tamaioʻeiki ko eni, ʻoku tau ongoʻi ngali ʻoku fakaloloma, ka ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻi heʻetau moʻui. Ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku kehe ia mei he fakamaau ʻa e tangata. ʻOku kehe ʻaupito e ʻafio ʻa e ʻOtua ki he tangata, pea mo e sio ʻa e tangata ʻiate ia ki he faʻahinga ʻo e tangata. Fakahā, fiemaʻu ʻe ʻIsileli honau tuʻi, pea fakahā ʻe he ʻOtua ki heʻene palōfita ke fili honau tuʻi, ke fetongi ʻa Saula. ʻOku fakamatala ʻe he talanoa, naʻe sio e palōfita ki he kau tama lalahi, pea manumanumelie ia koeʻuhi ko honau matamatalelei, pea mo honau sino lalahi. Ka naʻe ʻikai ʻafio pehē ʻa e ʻOtua ia. Naʻa ne fili ʻe ia ʻa Tēvita. He ko e ʻafio ʻa e ʻOtua, ʻoku fai ia ki loto, ki he loto ʻo e tangata. Ko e sio ia ʻa e tangata, ʻoku kamata ia mei tuʻa, pea toki ʻalu ai ki loto. Ko ʻeku fakamoʻoni ia kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻofa ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu kotoa, ʻo kau ai e tamaioʻeiki ko eni. Neongo pe ko e hā e ngaahi tokāteline mo e ngaahi fungavaka ʻoku tau ʻi ai, tau kehekehe fakafungavaka pē, ka ʻoku tau Tamai Hēvani taha pē. ʻOku tau lotu pē ki he ʻOtua ko e Tamai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku pehē ai ʻi heʻene folofola, ko hoku ngaahi foha mo hoku ngaahi ʻofefine ʻa kimoutolu kotoa. Ko ʻeku fakamoʻoni ia ʻoku ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate kitautolu. ʻOku ne ʻofa ʻiate kitautolu, ko ʻene fānau. Pea ʻoku ne ʻofeina Sosiana, kae pehē kia Hena, ʻi he vahaʻa taimi faingataʻa ko eni. Ka ai ha meʻa te ne lava ʻo tali ʻa e faingataʻa kuo hoko ko eni, he ʻikai lava he paʻanga ia ke tali ʻaki ai ʻa e faingataʻa. Ko e faingataʻa kotoa pē ʻoku hoko, ko e founga pē taha ʻe lava ke tau maʻu ai e ivi pea mo e mālohi, ko Sīsū Kalaisi, ko hotau ʻEiki. Kapau ʻe fakatupulaki ʻa ʻetau tui kia Sīsū Kalaisi, ke tau ongoʻi ʻa e nonga pea mo e fiemālie ʻi heʻetau moʻui. Koeʻuhi he naʻa ne folofola ʻo pehē, haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku feinga mo mafasia, pea te u foaki ʻa e fiemālie ki homou laumālie. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu, fakatauange ʻe foaki ʻe he ʻOtua ʻa e nonga pea mo e fiemālie ko ia ki hotau laumālie. Kae tautautefito ki he uitou, kae pehē kia Hena, kae ʻumaʻā e fānau, pehē foki e fahu mo e ʻulumotuʻa, pea mo kinautolu ʻo e fāmili ofi. ʻOku ou fakamoʻoni ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku ne ʻofa ʻiate kitautolu ko ʻene fānau, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua, Ko ʻemau Tamai angaʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻI he momeniti ʻo e mamahi, ʻoku ke talaʻofa te ke foaki ʻa e nonga mo e fiemālie ki heʻemau moʻui. ʻI he momeniti ʻo e fakaumiuminoa, ʻoku ke talaʻofa te ke hoko ko homau takaua. ʻI he momeniti ʻo e tangi, te ke ʻiate kimautolu ke fakafiemālie. ʻOku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e taumamaʻo ʻa hoʻo ʻafio ki homau loto pea mo ho Laumālie. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, he ʻoku ʻikai te ke totongi ʻo fakatatau ki homau loto ʻikai ke maʻusia. ʻOku ke ʻi homau tafaʻaki maʻu ai pē ke poupouʻi, ke hapai kimautolu ke mau aʻusia ha tuʻunga lelei ange ʻo e moʻui ʻi he taimi kotoa pē ʻoku mau feinga ke laka fakataha mo e ʻAfiona ʻi hono tauhi ki hoʻo ngaahi fekau. ʻOku mau fakafetaʻi hake ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e faingamālie naʻa mau maʻu ʻe feohi pea mo e tamaioʻeiki ni. Ne hoko ko e foha, ne hoko ko e husepāniti, ne hoko ko e tamai. ʻOku mau houngaʻia ki he ʻAfiona, he ko e konga lahi ʻo ʻene moʻui naʻe hā mei ai ʻa e maama ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi he faingamālie lelei kuo mau maʻu pea mo ia. ʻOku mau houngaʻia ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e feilaulau maʻongoʻonga mo fakalelei ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mau fakafetaʻi ko ʻene toetuʻu mei he mate, ʻe hoko ko e meʻaʻofa kiate kimautolu faʻahinga ʻo e tangata, ʻi heʻemau mate, te mau toetuʻu. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e ngaahi fakahinohino naʻe lava ke maʻu he kiʻi fāmili mei he tamai ko ē. ʻOku mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko hono hoa ʻofaʻanga, kae ʻumaʻā ʻena kiʻi fānau, ngaahi feohi fakangalongataʻa naʻa nau fai. Mau fakafetaʻi hake ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko ʻene faʻē, pea mo e siʻi touʻanga naʻa ne fai. Tamai, mau fakafetaʻi hake ki hoʻo ʻAfio, ʻo kinautolu kotoa pē, fahu, maʻa e ongo motuʻa, kae pehē ki he fāmili, kāinga mo e kaungāngāue. ʻOku mau ʻi heni ke fakahā ʻa ʻemau loto houngaʻia, pea mo ʻemau fie kaungāmamahi, koeʻuhi ko e fakamasiva ko ia kuo hoko ʻi he loto fale ni. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, koeʻuhi he ʻoku mau ʻilo fakapapau ko e tamaioʻeiki naʻa ke ʻuluaki ʻofa ai, pea toki tuku kiate kimautolu. ʻOku mau houngaʻia ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e maama ko ia kuo mau maʻu. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola, koeʻuhi ʻoku ne hoko ko e maama ki homau hala. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻi he taimi ʻoku mau mamahi ai, ʻoku lava ke mau ako ki hoʻo folofola, pea ne foaki e nonga mo e fiemālie. ʻE Tamai, ʻoku mau tautapa hake ki he ʻAfiona fakamalumalu ʻa e uitou, koeʻuhi ko e faingataʻa ʻo e māvae, kae ʻumaʻā ʻa e kiʻi fānau. Foaki ha ivi mo ha mālohi mei he ʻAfiona, koeʻuhi ke lava maʻu e nonga mo e fiemālie, neongo ʻa e mamahi. Tāpuekina ʻene faʻē, ke maʻu e nonga pea mo e fiemālie, ʻene faʻa fakakaukau ki he ngaahi lelei kotoa pē ʻo e moʻui ʻa hoʻo tamaioʻeiki. Pea ke ne hoko atu ʻi he ngaahi fatongia tōnunga, ne hoko ai ko ha ʻofefine ʻo e ʻAfiona. Mau kole ki he ʻAfiona, fakafoki lelei mo hao kimautolu ki homau ngaahi ʻapi. Fakamalumalu ʻa kimautolu ʻi he pō ni heʻemau mohe. Ke tokoniʻi kimautolu koeʻuhi ʻapongipongi na, pea mo e toenga e ngaahi ouau ʻe fakahoko ai, ʻoku mau kole ki hoʻo ʻAfio. ʻA feitaulau, ʻa e fakafonu ʻa kinautolu te nau fakahoko e ngaahi lea mo e malanga, ke hoko ko ha pōpoaki fakalaumālie lelei, ʻa ia ʻe lava ke tokoni ʻi siʻi fāmili pea mo e kāinga. ʻOku mau kole fakamolemole hake ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko homau ngaahi vaivai, ʻoku mau kole ha meesi mo ha ʻaloʻofa. Lotu ia mo e hū ʻoku mau fai ʻi he loto māʻulalo moʻoni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he pīsope, ʻa e meʻa mai ke fai e ʻaho fakatuku e kātoanga e ʻaho ko ē. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, ʻikai ke toe fakalōloa, pule pē ʻetau taimi. Faingamālie ko eni kuo siʻi tuku atu ʻe he uitou. Kae ʻumaʻā e faʻē ʻa Chris, ke fakahū ke nau feʻiloaki fakaʻosi. Ka tau lava atu ai pē ki tuʻa, ʻoku talitali mai pē ʻa Tamoe Peni ki Pou Hamu Heke ke siʻi ō fononga atu ki hoʻo ʻapi ʻi Tonga. Manatu ai pē ko e 12 pongipongi ʻi he ʻapi siasi ko ia, Siasi Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. 10 ia ʻe kamata ai e feʻiloaki, tāpuna ki he 11. Hoko ai pē mo e polokalama ʻa e siasi, kau faiheka atu pē ʻene folau, ʻe faitoka ko ia ʻi Glenfield. Mālō ʻaupito. Toki hū mai, ʻo ara hū mai.